Hello friends, so today I'm about to play some Ghostwire Tokyo, and the last time I actually played this game was back in April, I believe it was 4 to 6 months ago, and I believe I'm still in chapter 2, but I just leveled up some of my, I'm actually level 12 in this game, so, and I got some new weapons in this game. One of them is like a talisman. But it'll be on this I believe it'll be on this playthrough. But check out this gameplay for Ghostwire Tokyo on chapter 2.出た。どうすればいい?キュウリを食い始めるので隠れてます。キュウリ食ってる時が狙い目だぞ。焦んなよ。霊視してあいつの動きを探るんだ。 静かに近づくんだ。
出た。どうすればいい？キュウリを食い始めるので隠れてます。キュウリ食ってる時が狙い目だぞ。焦んなよ。霊視してあいつの動きを探るんだ。逃げちゃったか。どうすればいい？キュウリを食い始めるので隠れてます。キュウリ食ってる時が狙い目だぞ。焦んなよ。霊視してあいつの動きを探るんだ。にいたずらしちゃダメだよ。うん、ありがとう。優しいじゃん。あ？気のせいだよ。順調だ。
気になる場所は力を使って調べてみろ。気になる場所は力を使って調べてみよう。
これで邪魔者はいなくなったな。社に何かないか調べておけよ。バッチ当たりだな。なんだろこれ。札か。これも使えそうだ。手に入れたお札を試してみる。
灯台に行くぞ。あそこならこの辺りを見渡せる。状況もわかるだろう。手っ取り早く外から登っていくぞ。使えるものがないか注意を払え。この辺も変わっちまったな。昔を知らないから何とも言えないよ。ガキとは話が合わねえから困るよ。よし。Thank you.
上だな。
これで助けられる。食べ、慌てずに食べな。
こんな紙の形に魂が入るのか。ああ、俺も初めての時は驚いたよ。でも持ち運びには便利だぜ。する前にカッパを捕まえてくれて助かったよ。
Okay, friends, hopefully you enjoyed that this video. So there will be another part to this so stay tuned for that, and I will see you next time. Peace.